jasemet pet neli ahin pen kamatha ateng ke, ilitum kamatha kolo abangsi ardi pine. Non pini ta ilitum aphan hang nangthu aklo, la komatsi nangthu laphan ne check ma laphan abang ke bengchok la-an vet ke dordelo. Ilitum kachini nangji abang ke ladak Diphu ahithi along amat, dak non ke Karbi Anglong ke rong arak dak lo. Dak atiripi alongsi ilitum ereng keso nangpo tangte along kaprek adim ke chethan thai. Si aphrang ta komatne akhalek dolo hala ta kurput si ilitum aphansi nangthu arang chorlu dalo. Lasi alamthe abang ke komatsi kechok, komatsi kechokche halaso alam mathathe aphrang ilitum kechengsi chadu nangji abang ke kosonsi ebang nangkapapohai ma pu abang. Kechok kechokche komatlo hala abang kalilang. Kosonsi nangpapohai ma pu. Ilitum sita atiripi pulo tangte kechokche le dokok sita nangpepohai hita nangji pulo, aron aphan chipi nangji pulo. Sita nangpepohaidet pulo tangte matha melo, ilitum aphan lake dak nangkelang plot dolo lake. Pulo tangte nangkelang plot komantusi dolo pulo tangte aphai kang-ar ahut. Lasi neli mo ta puelo, Bokajan, lapen dak Diphu ahithi angbong amat, lapen anparta Volongkom Aji, Phelangpi, Vothatlangso, lapen ha Chinthong along ta hithi angbongsi komatne Karbi hor araki ahut pu dak Nepali atum kechok ketheng ta itum arjulonglo. Lasi la longpho longthrok adim along ilitum ereng keso adim an sitame athe ke isi kani pu dai abang la. Konat nat ma ilitum aphai kang-ar ha dak abang ke itum ereng solo. Bokajan along areng so abang ke lake rat atheklong hurlo, hala dak ke lake monit jongjong kali, nangli pen neli ason kali. Sorkar along keklem abang pu, sorkar along klembom, sorkar ajakong pen akhaki achoi chingchoi dong abang seta areng so dak. Bokajan along. Pi apotlo, Bokajan along ke hithi angbong arjabam dun ta itum pu arpingsir, arvi ar-e, vi aphrang chelang thai ta methang amonit chetheklongle. Komatne inut pini bikok chingthang lok bang dui, inut banghini dui, lan dei. Lasi konat nat ma ilitum aphai kang-ar ha dak abang ereng solo. Laso apotsi neli pu abang ke non dak pini chehang jojo lo, penap dap the-ang lo, ingsamri labang kalidet ni. Neli pu abang ke lason kepho jokplotji aphan non dak lang-ok ahithi along. Lam ke ephong kali, ephongni kali apot dak lang-ok ahithi along abang ke ilitum amonit sita ke ok kejor pen chenglok, kadokave ta jorlong thai nangpo. Ako keklem aning hang atum do, pangthek non. Neli pu abang ke council pangthek non. Komat mar atumsi business keklem aning hang vekvek ma atum aphan pangthek non. Pangthek ra dak adim pinon pu abang neli ke. Non ke nang dak hithi, dak kula chibi doni pulo tangte la-an atangka pinangji, la-an anam pinangji, laso abang siksak dak ti mat ke. Oh. Lasi ephong si nangli dak lakh 6 pinangji pote un-e ilitum monit ke. Lasi nangli installment pinon. Bisar lam dak ipinangji ke nangli lakh 3 putangte nangli achiklo nangli en non dak. Nang bang klem unpo ke. Lason avarsai pi apot pi putangte mantulo klem unpo ke ante. Avarsai pi pon nangpo. Lasi lang-ok ahithi det detlo, pi ri pen chenglo dak pirthe ko-an ma do-an ta methang akul, methang dohet nangpo lake. Lasi amo pen pulo business, business pen ta jasemet ke ajakong chelong-i neli non ha aphrang namsi phuram detpo, East India Company ta dak India nangchari det ningkan 200 kra ta kechengsi ke business nangklem. Company mati. Business nangklem masi dak ningkan 200 chari detlo. Si non ta Diphu ahithi punon, Dongmukak ahithi punon, Volongkom ahithi punon, Vothatlangso ahithi punon, Bokajan ahithi punon, Jengkha ahithi punon, Phelangpi ahithi punon, hithi pu adim an abang ke ilitum amonit ke kaita kang-arlo. Hamren along chethan aphrang ke, hithi along ha inglong pen kevang asarpi dak la kerosene agalon anta dak archungkok longle aphrang ke. La nangdeng, methang adim along masi. Lasi neli kachiningri kangtung abang lahelo, dak hithi kulat along anta emethang amonit aphansi jok thai nangpo. Ako neli pu pini pinpur ingtung, 1953 ningkan 1953 aphi kevang akeche konat mana atum an ke dak business keklemji aron ke avelo. Neli de pu alam ke aron si pu. 1953 aphi kevang an ke dak trading license kelong nangji aron masi ave. Ti trading license pi do non tai jo. Malo pi ke ante la Vishal aphan malo pi ke. Dak laso Vitum ha aphan malo pi ke. Dak la Reliance Trends aphan malo dak license pi ke. Lake chuning si vang lang. 1953 aphrang tong vang ma latum ke. Isi alam chadu sina. Chelang thai sina. 1953 aphrang vang atum dak business keklem ma ho. Neli pini aron alam si karjulo, neli le karjulo, aron alam si karjulo. Ta 1953 aphi vang atum dak business klem. Pini dak laso Komol Jain atum aphan, pini dak laso Glass Corner aphansi itum ke chu-uprong nang. Ha? Itum ani marli atum abang ke footpath along si han ejor. Laso Komol Jain atum, Hanuman Bhandar atum abang ke dak ke pini ke isi ahem arlo si atum hormu hortar kejor. Lahelo ma Karbi Anglong ke. Laso abang la mantu kangtonpo ke ante. Mantu kangtonpo ke. Mane chechak rong nang ma. Mane phophe tik ne, phophe tik abang chechak dunpo pu tong thai ma itum. Phelangpi along chuning her lang. February achiklo. Areng keso, KSA klem abangphu atum. Song klem abangphu atum. Pini nalo atum so kachesong kangtang kring theklong ke. Prathailo ke di, prathailo ke di. Prathailo. Laso kachesong pon arjap un ma netum. Komane asong si keja, komane si kacharipo ajoine si itum ke, itum ining si kave ke di. Lata ingsamri neli si pulo. Ingsamri li lata. Itum ke imethang asong themulang, khei pen de song themulang. Neli aso alam si puji. Song themulang, khei le the kali itum aphan ke. Laso apotsi pena laso aphuthak ta, mo komane asong atum chesong nangjalo tangte dundelo itum ke. Dundelo. Ansi nini pen apar ke itum dundelo. Pena meeting nanghangpo, council pen nanghangpo, itum chingkipo, pini ne nangklempo, jutkok ke la. Roy Bakery. Roy Bakery aphan itum chikoyon throk ingkir cheklo. Neliphan ta tangka nangchi-en non pu neliphan ta nangpulo. Mane mana atum chi-en rem rem lo. Ingpu ak lo. Neli abang a case kejut ta chuning si jut la. Malo chokche ke methang. Bang aphan jong thai ave. Pini Roy Bakery ta chingpu ak jo. Laso Roy Bakery non chingkir chek asonte non ke him kethip atum do jo, Elvis ta do. Methang methang mane non pen akimi akimi atum dolo dak. Baking Delights ta dolo. Latum apareng nang. Pulo ingkir ni de ke laso Roy Bakery ke. Methang mesi chokche mati. Methang mesi chokche. Lasi non laso lang-ok hithi lo non so la alam kedolo pote ingkir chek hangjang nangpo, o Sri Mongol alam nangpudunlo. Choi lo non ya so Sri Mongol ke. Itum amun itum sudah piri namdam dak. Neli ke laso Roy Bakery along ke ha ingkir lo pen ke pini arni lang-et jojo namde lang. Mane nangthek unlong pote neliphan nangpunoi. Mane nangthek unlong pote neliphan nangpunoi. Neli pini arni ta dak lang-et jojo namde lang halaso arni pen ke. Ta laso a Sri Mongol ingkir nangji pulo alom so ingkir cheklo non pini arni ke. Ingkir nangji pu chehang jo aphi abang ke bang kangkirji kali. Ingdeng hini kim thude. Glass fitting pame, light nang fitting pame, pini kangjangso kali. Daksi itum ke piri to namdam pini. Malo chokche ke emethang amonit. Lasi non pini ilitum aphan nangthu ak amonit aphan nerchek nangji pu la mangchot an ke chokche. Kemang nangji abang ke dak hithi kulat ar dak kedo-an Diphu hithi along ke emethang amonit atum si klem long thai nangji pu matha thip nangji. Ilitum paplangdetlo, pulotangte kaphere thai si detlo, jirlo phirlo le abang ta itum kaphere thai avelo. Lasi lang-ok kali, vo-okdet kali, han an ta lo, an an ta lo, dak pima kejor kelan an ke itum amonit si jor lapen lan long thai nangpo pu abang si kadokave ta matha nangji pusi neli ahin pen ke pachinidunlo.